Wel, dynnargh dh'agan servis Nadelik rag an vledhen ma. An servis a garav ogas an gwella, an gwella y'n vledhen. Ha bledhen nowydh da dhywgh hwi ynwedh. Ni a wra dalleth agan servis ow kana Dhewgh, Lel Grygyon. Meurgerysyon yn Krist, re bo an prys Nadelik ma agan bern ha delit dhe glewes arta messach an eledh, hag yn kolon ha brys dhe vos bys yn Bethlehem, ha gweles an dra yw hwarvedhys, ha'n baban a'y wrowedh y'n presep. Ytho, gwren redya ha merkya yn Skryptor Sans derivas a borposow karadow Duw a-dhia kynsa dydhyow agan disobeyans bys dhe dasprenans gloryus dres dhyn gans an flogh sans ma. Mes kynsa, gwren pysi rag edhommow an bys kowal, rag kres war nor, ha bolonjedh da ynter oll y boblow, rag unses ha brederedh a-berth y'n eglos hag yth edhev y dhrehevel, hag yn arbennik y'n dre ma Resrudh, an wlas ma Kernow. Ha drefen hemma dres eghen, dhe lowenhe y golon, perthyn kov yn y hanow an voghosogyon ha'n diweresyon, an re yeyn, nownek hag arwaskys, an glevyon ha'n re a gyn, an re yw oll aga honan, an re angerys, an re goth ha'n fleghes vyghan, an dus oll na aswon an Arlodh Yesu, pan a wrons y gana, po neb dre begh a wrug grev dh'y golon a gerensa. Yn tiwedha, perthyn kov a-rag Duw a oll neb a lowenha genen, mes war geyn morlan, hag yn golow brassa, an rudh na yll den vyth hy nivera, neb o aga govenek yn ger gwrys kig, ha neb yn Arlodh Yesu yth on ni onan gansa bynitha. An pysadow ma ha'n gormolys ma, gwren offra war-nans bys dhe'n tron a nev, yn geryow a dhyskas dhyn Krist y honan. Agan Tas ni, eus yn nev, re dheffo l'arwaskor, dha vodh re bo gwrys, y'n nor kepar hag yn nev. Ro dhyn ni hedhyw agan bara pub dydh oll, ha gav dhyn agan kammweyth, kepar dell evyn nyni dhe'n re na eus ow kammwul er agan pynn ni. Ha na wra agan gorra yn temptasyon, mes delirv ni dhyworth drog. Rag dhiso jy yw an wlaskor, ha'n gallos, ha'n gordhyans, bys vykken ha bynari. Amen. Redyans 2, Dargan an Flogh, Lyver Ysay, chaptra 9, 2, 6, 7, gwersyow. An bobel a gerdh yn tewlder a welas golow meur, an trigys yn tir skis ankow, golow re splannas worra. Rag flogh a re beu genys dhyn, mab re dres dhyn, ha war y skoodh yma arlottes, hag y fydh henwys Kusulyador Marthys, Duw Gallosek, Tas bys vykken, Pennsevik Kres. Dh'y ynkressyans an arlottes ha dh'y gres ny vydh finweth, rag an tronedheth ha rag y vyghterneth, dh'y fasta ha dh'y skoodhya gans gwirvreus hag ewnder alemma rag ha bys vykken. Gwres Arlodh an luyow a wra hemma. Hemm yw ger an Arlodh. Dhe Dhuw re bo grassys. At least I had the accent right. Splann, splann. Kargan an Flogh, Lyver Luk, chaptra 1, gwersyow 26 dhe 38. Hag y'n hweghves mis, an el Gabriel a veu danvenys gans Duw dhe cita yn Galilea henwys Nazareth, dhe werghes ambosys dhe wour henwys Yosep, a ji Davydh, ha Maria o hanow an werghes. Ha'n el a dheuth a-bervedh dhedhi ha leverel, Hayl, leun a ras, an Arlodh genes. Benigys os yn mysk benenes. Lies troblys yn feur veu hi awos y lavar, ha hi a ombrederi py par salusyans a vedha hemma. Ha'n el a leveris dhedhi, Na borth own, Maria, rag ty re gavas gras gans Duw. Hag ott, ty a omdheg y'th vrys ha dinythi mab, ha ty a'n henow Yesu. Meur vydh ev, hag ev a vydh gelwys Mab an Ughella, ha'n Arlodh Duw a re dhodho tron y das Davydh, ha reynya a wra war ji Jakob bynitha, ha dh'y vyghternses ny vydh diwedh. Ha Maria a leveris dhe'n el, Fatel vydh hemma, a-ban na aswonnav gour? Ha'n el a worthebis dhedhi, An Spyrys Sans a dheu warnas, ha nerth an Ughella a'th worskeus. Rag henna, an flogh a vydh genys a vydh gelwys Mab Duw. Hag ott, Elisabeth, dha geniterow, hi ynwedh re omdhug mab yn hy hothni, ha hemm yw an hweghves mis gensi, neb a veu gelwys anvab. Rag gans Duw ny vydh tra vyth dres y allos. Ha Maria a leveris, Awotta, maghteth an Arlodh, re bo dhymm war-lergh dha er. Ha'n el a omdennas dhyworti. Hemm yw ger an Arlodh. Dhe Dhuw re bo grassys. Gonisogeth Usow, Sen Luk, chaptra 1, gwersyow 1 ha 3 dhe 7. Ha y hwarva y'n dedhyow na, y feu ordenans dyllys dhyworth Cesar Augustus, oll an bys dhe vos kowskrifys. Hag yth esa pub huni ow mos dhe vos niverys, pub dh'y cita y honan. Ha Josef ynwedh eth yn-bann dhyworth Galilea, yn-mes a'n cita Nazara, dhe Yudi, dhe cita Davydh, Bethlehem y hanow, rag ev dhe vos a ji ha linyeth Davydh, dhe vos kovskrifys warbarth gans Maria, ambosys dhodho yn demedhyans, ha hi gans flogh. Ytho, hag i ena, kowlwrys veu an dedhyow rag hi dhe dhynythi, ha hi a dhynithis hy mab kynsa genys, ha'y valya yn lystennow, ha'y worra ha'y rodheth yn presep, rag nag esa le ragdha yn ostel. Hemm yw ger an Arlodh. Re bo grassys. An pebens redyans yw An Eledh ha'n Bugeleth, Sen Luk, chaptra 2, gwersyow 8 dhe 16. Yth esa bugeledh y'n keth pow na, hag i y'n gwel ow kwitha aga flockys dres an nos. El an Arlodh a dhiskwedhas dhedha, ha glori an Arlodh a wrug duwi oll a-dro, hag own bras a's teva. Ha'n el a leveris dhedha, Na berthewgh own, rag mirewgh, yth esov vy ow tri dhywgh messach a lowena vras rag oll an bobel, rag hedhyw re beu genys dhywgh yn cita Davydh Selwyas, henn yw an Arlodh Krist. Ha hemma a vydh syn ragowgh. Hwi a gav an flogh byghan maylys fast gans lysten, hag ev a wrowedh y'n presep. Ha distowgh y feu gwelys a-barth gans an el niver bras a lu nev ow praysya Duw hag ow leverel, Glori dhe Dhuw a-vann, ha war an norvys kres dhe'n re na usi owth awflesya. Pan wrug an eledh diberth diworta bys yn nev, an vugeledh a leveris an eyl dh'y gila, Deun ni bys Bethlehem, may hyllyn gweles an hwarvedhyans ma re wrug an Arlodh deklarya dhyn. I eth di gans toth bras, ha kavos Maria ha Josef, ha'n flogh a'y wrowedh y'n presep. Pan welsons an flogh, i a dherivas an dra re beu kewsys orta a-dro dhodho. Kettel glewas pub oll an henna, i a gemeras marth bras an hwedhel a bugeledh. Hemm yw ger an Arlodh. Dhe Dhuw re bo grassys. Ha lemmyn agan hweghes redyans. Redyans 6, dagos stool. Matthew chapter 2, gwersow 1 dhe 11. Lebmyn po veu Jesus genys yn Bethlehem a Judea, yn dedhyow Herod an myrteren, y hwrug dos tus veur dhort an est dhe Jerusalem, leverel, Ple'ma ev yw genys myrteren an Edhewon? Rag ma gwelys genen ni y steren y'n est, ha dhon ni devedhys dhe gordhya dhodho. Pan wrug Herod an myrteren klewes hemma, ev a drublys ha oll Jerusalem gans ev. Ha pan wrug ev kuntel oll an kogasers ughel ha'n skrifys ha'n bobel war-barth, ev a vednas dheransa, Ple veu Krist genys? Ha anjei a leveris dhodho, Yn Bethlehem a Judea, rag yndelma mayth yw skrifys gen an profet. Ha chy, Bethlehem, yn pow Juda, nag eus an bythanna a-mysk myrternyow Juda. Rag a-mes a chy y hwra dos myrteren rag rewtya dha pobel Israel. Nena Herod, pan wrug ev prevedh kria an dus fur, ev a vednas dheransa sur puna termyn wrug an ster diskwedhes. Ha ev a's danvonas dhe Bethlehem, ha wrug lawl dhons, Gwrewgh hwilas sur rag an flogh yonk, ha pan wrewgh hwi y gavos, drewgh ger dhe vy arta, m'allav vy mos ha gordhya dhodho ynwedh. Pan wrug anjei klewes an myrteren, i eth kerr, ha an steren a wrug anjei gweles y'n est gath dheragtans, ny wreja hi dos ha savas dres lyver era an flogh yonk. Pan wrug anjei gweles an steren, yth onjei lowen gen meur a lowender. Ha po dho anjei devedhys yn an chi, i a welas an flogh yonk, gen Maria y vamm. Ha anjei a kodhas y'n dor, ha gordhyas dhe ev. Ha pan wrug anjei ger dh'o thresor, i a ros dhodho owr ha frankinsens ha myrrh. Hemm yw ger an Arlodh. Dhe Dhuw re bo grassys. Lennans 7, Sen Jowan, chaptra 1, gwersyow 1 dhe 14. Y'n dalleth yth esa an Ger, hag yth esa an Ger gans Duw, an Ger o Duw. Yth esa ev y'n dalleth gans Duw. Puptra a veu gwrys ganso, ha hebdho ny veu gwrys travyth a veu gwrys. Ynno yth esa bewnans, an bewnans o golow mab den. An golow a splann y'n tewlder, ha ny wrug an tewlder y fetha. Yth esa den danvenys dhyworth Duw, Jowan y hanow. Ev a dheuth rag dustuni, dhe dhon dustuni an golow, rag may krysa pub den oll dredho ev. Nyns o ev an golow na, mes ev a dheuth dhe dhon dustuni an golow. Yth esa an gwir wolow, hag a wolow pub den ow tos y'n bys. Yth esa ev y'n bys, ha'n bys a veu gwrys ganso, ha ny'n aswonis an bys. Ev a dheuth dhe bydh y honan, ha ny'n degemeras y dus y honan. Mes kemmerys a'n degemeras dhedha y ros ev gallos dhe vos fleghes Duw, dhe neb a grys yn y hanow ev, neb na veu genys a woos, nag a vynnas kig, nag a vynnas gour, mes a Dhuw. An Ger a veu gwrys kig, hag a drigas y'gan mysk, ha ni a welas y wolewder, golewder avel dhe'n unn Vab dineythys a'n Tas, leun a ras hag a wirder. Hemm yw an ger an Arlodh. Kyns ni dhe vos, res yw dhymm leverel meur ras bras dhe kemmys tus. Before we go, I must say thank you to several people. Yn kynsa dhe Jennifer ha Denise owth araya an servis ma gans, yn tiwysyk, res yw dhymm leverel. Firstly, to Jennifer and Denise for arranging this service with much diligence, to use the words that used of the wise men. Ha meur ras arta hag ynwedh dhe Jennifer ow seni an organ an dohajydh ma. Meur ras dhis, Jennifer. Thank you to Jennifer also for playing the organ. Ha nyns yw an lyha ynwedh dhe Linda ha'n bagas a dus a wra pareusi te splann ma, a allav vy gweles di. And last but not least, to Linda and the team who have arranged a lovely tea for us over there, which I can see. Ytho meur ras bras, hag ynwedh dh'agan lennoryon, all the people who have read for us. Da yw gweles levow erel ha gis kewsel ynwedh. It's lovely to hear so many different voices reading and so many ways of speaking ynwedh. Dell brederav, res yw dhyn na wrellen perthi an gisow dyffrans a gewsel. I think we must not lose, it's important that we don't lose our different ways of speaking. Ytho meur ras dhywgh hwi oll, lemmyn an bennath. Re bo dhywgh an Nadelik ma lowena an eledh, frethter an vugeledh, duryans an dus fur, gostiter Josef ha Maria, ha kres an Krist flogh, ha bennath Duw ollgallosek, an Tas, an Mab, ha'n Spyrys Sans, re bo yntredhowgh ha triga genowgh bynitha. Amen. Ha bledhen nowydh da dhywgh hwi oll.